Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Çadır-Lunga kasabasının İisus Hristosun duuması adına klisesinin izmetçisi hem dä sport meydanın proektin kurucusu boba Sergiy. Zaman hayır olsun sizä, boba Sergiy, hem dä çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi, bakmadan, ani dışarda o kadar sıcak, hep kadar geldiniz, büün katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olasın, zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Boba Sergiy, nicä annaşıldı, diil çoktan Çadır-Lunga kasabasında açıldı eni sport meydanı, angısına görä zamandaşta çadırlıların var kolaylıkları geçirsinnär haylak vakıtlarını hem dä kaavileştirsinnär deyni kendi güüdelerini hem dä saalıklarını. İlktan isteerim, teklif ederim hepsi bizim siiredicileri hem dä musaafirleri, sizi dä siiredelim, ne soy bu açılmak oldu Çadır-Lunga kasabasında, ne soy açıldı sport meydanı, ondan sora ilerledecez konumuzu. Diil çoktan bu erdä sadecä otlar büüyärdilär hem koraylıktı. Ama Hristozun duuması adına klisenin izmetçilerin hem gelennerin yardımınnan bu er paklanıldı, tuuru doldu, koyuldular sport avadannıkları hem voleybol için tertiplär. Bizim için pek önemli, ki uşaklar dooru ilerlesinnär, dedi Hristozun duuması adına klisenin izmetçisi Sergey Veliksarov. Her avşam toplanêrlar 40-50 uşak, ani oynêêr futbol. Göreyim, ani o işlää, biz gördük, ani sokakta uşaklar kaçınêrlar, o diil islää. Bu uşaklarlan burada oynasınnar. O için dä biz bu kerä isteeriz taa öteyä düzmää bu stadionu. Musaafirlär için hazırladılar sport oyunnarını hem yarışmalarını. Büüklär voleybol oynadılar, uşaklar da futbol, hem taa başka yarışmaklar onnar için geçtilär. Очень рад, что появилось такое поле. Pek sevineriz, ani burada bu meydan oldu. Her gün burada oynêêrız. Futbol pek önemli sport. Dayanmayı terbiä eder. Мне нравится это поле. Pek beenerim bu meydanı, sportlan zanaatlanmaa pek önemli güüdemiz hem saalıımız için. Чтобы тело было. Ki insanın saalıı hem güüdesi olsun lääzımnı uurda. Мне нравится поле, и я занимаюсь. Bän beendim bu meydanı. Futbollan zanaatlanêrım 3 yıl, neçinki severim bu sportu hem severim komandamı. Analar, bobalar nışannêêrlar, ani şindi uşaklarda hem onnarda oldu kolaylık gelmää bu erä, neredä var nicä aktiv uurda ayläylän vakıdı geçirmää hem saalıını kaaviletmää. Чтоб все занимались спортом, чтобы наш Ki hepsi sportlan zanaatlansınnar, ki gençlär gitsinnär Allahın yolundan. Это вообще такое Bölä dolay, ki uşaklar buluşsunnar, tanışsınnar, görsünnär biri-birini. Это то, что не хватает сейчас нашим детям. Bu şindi büük bir olay, angısı lääzım uşaklara. Bu saalık. Boba Sergey yapêr hepsini, ki uşaklar dualarda pay alsınnar, yaşamakta. Bu onnarın saalıı. Для детей важно развитие, да? Uşaklar için sport pek önemli. O onnarı ilerleder. Sport önemli saalık için hem onnarın gelecää için. Çadır kasabası primarı Anatoliy Topal urguladı, ani erli kuvetlär savaşêrlar bölä iniţiativalara karşı çıkmaa, da bir yıldan sora bu meydan olacek zamandaş stadion. Bu çok ii, çok burada çocuk. Bu işlär naşı burada gider. Biz dä küçükkän oynardık çayırda, otun üstündä, yoktu bizdä bu mini polelär, ancak şindi современно, но sanêrım, öbür yıla biz burada koyacez, olacek burada da bir mini pole. Yortulu olay doluydu çok türlü sport oyunnarınnan. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär. Saa olsunnar benim kolegalarım Anna Karapirä hem dä Leonid Arfanos, ani hazırladılar bu materialı, bu süjeti. Ama söleseniz, boba Sergiy, ne zaman sizä geldi bu käämil fikir, bu ideya yapmaa deyni bu sport meydanını masus sizin yaşamak erinizdä? Herbir popaz seviner, isteer, ani klisä dolsun uşaklarlan, ani şkola voskresnaya olsun dolu uşaklarlan, üürensinnär, olsunnar islää, ii, büüsünnär ii insannar, adamnar. Bir yanda bakêrım, açan uşaklar kaçınêr sokakta, şükür Allaha, saa ol primariya, ani yaptı, düzdü çok yolları. Da uşaklar açan kaçınêr bu yollarda, gözäl, pak yollarda, sıkça, daima toplar uçêr kimä, ulçuna, ya da maşina altına, a maşinada uçêrlar. O, var nicä sölemää, ani Allah korusun, kimsey düşsün maşina altına. Dedim, düşündüm, ani stadion var yanaşık klisenin aulunda. Sölemää, ani 100 metra, 100, 200 metra. Dedim, lääzım onu nesoy toplamaa, düzmää onu. Da uşaklar olsun yanında toplamaa, ya da onnarı lafetmää. hem dä uşaklar bilsin biri-birini. Bizä bir sokakta 10 uşak, bir sokakta beş uşak, lääzım onnarı hepsi toplamaa. Da yıl-yıldan, deerim, ay olacek bir vakıt da çekedecäm düşünmää, ne stil için, stadion için. Da bendä var çocuklar, kim kliseyä geler, genç çocuklar, kim bitirer şkolayı, da onnar hep lafedärlär, ne stil, futbol için. Deerim, kardaşlar, haydi toplanêrız, yapêrız stadion, paklêêrız onu, siz, benim işi düzmää, sizin işi toplamaa uşakları, hem dä nicä sudya, nicä getirmää te uşakları, sölemää onun pravilası. Da tölä biz çekettik sormaa, kimdä sormaa trimer paklasın, kimdä sormaa, ani ana-boba gelsinnär, paklasınnar onu, uşaklar topladılar taşları. Da bu yıl biz, bän dä ilkin korkardım, ne olsa olacek, toplayacek uşakları, ama açan çeketti paklamaa, öbür günä uşaklar çeketti toplanmaa. Даже diil onnar varmaa. Da onnar biri-birinä söledilär, ani stadion pak, gde sora kaçınmaa. Hem dä Viberda yaptım bir grupa, sport hem klisä, klisä hem sport, neredä biz topladık hepsi, kim dolayında yaşêêr, kim klisedä var, ana-bobayı, ani bilsinnär, biz oynêêrız voleybol bu avşam, öbür avşam biz toplêêrız paklamaa ostayı, bir iş yapmaa, bir pesoçniţa yaptık, getirdik iki maşina kum. Da neredä uşaklar var, ancak küçük uşaklar var, oynasınnar. Ölä dä oldu. Biz birkaç avşam mayıp gördük, nicä uşaklar oynêêrlar, kaçınêrlar bu kum içindä oynêêrlar. Da açan görersin, te, ani uşaklar toplanêrlar da oynêêrlar, hem dä mamalar var nicä lafetsinnär, kendi problema için, kendi biri-birinä sevinsinnär. Deerim, o zaman isteersin taa çok işlemää, taa isteersin çalışmaa, ani olsun. Da herbir kişi, te grupada bizä 40 kişi şindi var. Sanêrım, ani olacek taa çok kişi. Koyêrlar te grupaya, kim nicä düşüner te bu proekti. Kim deer, lääzım bir tennisnıy stol koymaa, bir deer, lääzım taa naşey yapmaa, masacık koymaa, ya da var nicä oynamaa şaşki, domino, şaşki hem dä şahmat oynamaa. Deerim, tölä insan yardım eder. Sade lääzım çeketmää, insan çekeder yardım etmää. Da sölemää, taa naşey etişmeer, taa naşey var nicä yapmaa. Pek sevindirer, ani insannar havezlän katıldılar bu işä, ani kızıştılar. Da şindi onnar da barabar kendi uşaklarınnan var nicä geçirsinnär kendi hayalak vakıdını, deyecez, kliseyä yakın, var nicä gitmää kliseyä da izmet etmää, bulunup, deyecez, diil uzak erdä bu sport meydanında. Pek önemli, ani siz, boba Sergiy, baaladınız bu kliseyi sport meydanınnan. Bän sanêrım, ani bu pek çok eder. Çünkü uşaklar lääzım dooru terbiä olsunnar taa küçüklüündän, ki ileri dooru olsunnar alizdän insan, angıları, söleyecez, kazanaceklar nesoy üüsek erleri bu yaşamakta. Zerä neredä var Allah, orada var hepsi. Nesoy sport çeşitlerini neetlediniz geçirmää bu sport meydanında? Düşüneriz, ani te bu stadion, o halizdän третья школа stadionu. Geçti vakıt da, tölä oldu, ani o yok çorbacı, ani paklasın onu. Ama şükür Allaha, orada var, demek, orada teritoriyası onun, var nicä futbol oynamaa, büük futbol, küçük futbol, hem dä voleybol, var nicä basketbol oynamaa. Şindi düşüneriz taa bir proekt yapmaa, hep orada uşaklara tölä neredä oynayacek oynamaa, hem dä tennisnıy stol. Tennis masası. Tennis masası oynamaa. Yapmaa onu betondan, železobeton yapmaa, demirdän, betondan, sıkmaa onu, islää yapmaa, gözäl onu boyamaa. Ani olmasın tölä kırılsın, olsun, çürüsün, olsun çok vakıdına. Ne kadar er kaplêêr bu sport meydanı? Sanêrım, ani 100 metra. Söleseniz, 1 gektar var. 1 gektar var, ölä? Orada var nicä çok sport çeşitlerini ilerletmää. Biz açan te bu, ani biz baktık gagauz dilindä rolik, proekt, sizin proekti, ani yazdılar kızlar, çocuklar. Bizim süjettä, aha. Sizin süjettä baktık. Biz orada insan soydu, 200 uşak, 200 dä büüklär toplandılar. То есть 500 kişi var nicä toplansın, baksın, siiretsin, oynasın. Var neredä otursunnar, var neredä bulunsunnar. Çok skemnä yok, çoyu kırıldılar, çürüdülär, lääzım onu düzmää. Taa bir iş var bizdä açıldı, ani lääzım yapmaa taa çok skemnä, olsun büük insannara yaşında otursunnar da baksınnar uşakları. Elbetki, zerä sport meydanına geleceklär diil sade kendileri uşaklar, uşaklar taa küçüksä geleceklär, bekim malileri, bekim gelecek ana-bobası, taa büük yaşta da insannar uşak zanaatlanınca, oynayınca lääzım neredä dinnensin. Elbetki, maalesince şindi sıcaklar, bulunsunnar gölgä altında. Ölä dä var. Te açan ilk avşamdan, açan biz çektik toplanmaa, malilär, dädular, kimin vnukalar geldilär Kişinövdan, başka erdän, musaafir olmaa mamuda, babuda. Da onnar te alêr uşakları, vnukalar da geler, kim kolyaskaylan, kim ölä uşaklarına bakêrlar, sevinerlär da biri-birinä lafederlär. Orada pek islää er, neredä çok fidannık var. Gölgä dä var orada. Var neredä oturmaa gölgedä. Da seyretmää uşakları. Besbelli, açan işä gelersiniz kliseyä, gözleriniz seviner bu sport meydanına, ani Allahın yardımınnan aslıya çıktı o fikir, angısını siz çok vakıt düşündünüz yapmaa deyni. Te her avşam, açan slujba bitireriz, açan slujba bizdä var, bän klisa aulun içindä işiderim, nicä uşaklar baarêrlar, baarêrlar, oynêêrlar futbol, baarêrlar biri-birinä. Bän sevinerim. Hem sizin kendinizin dä var. Kaç uşaanız? Var beş uşak. Onnar da mı gezerlär sport meydanına? Onnar da slujba sora kaçınêrlar sport. Alêrlar üstsüzlüü. Sora bän gitmää oynamaa, gelerlär yorgun, gelerlär terli, birazcık tozlan tölä, bilä ani oynarlar toz içindä. Pek önemli, ani onnar sizin yanınızda bulunêrlar. Siz onnarı var nasıl gözledäsiniz, neredä, nicä, ne yapêrlar, ani uzak gitmeerlär deyni. Söleseniz, uyêr mı sport meydanı halklararası ya da millet standartlarına? Da, uyêr, uyêr. O iş islää, açan biz uşakları var nicä kopartmaa te o telefondan. Zerä bilersiniz, günaa yapmaa pek kolay, hem dä çeker günaa yapmaa. Herbir günaa, onun var te iskuşeniyası onun. Nicä Adam i Eva baktılar te o fidanın yanında büüyärdi alma, osta başka meyva. Biz dä açan göreriz, naşey gözäl, sanêrsın, ani o islää iş, ama açan dadêrsın, o çürük. Te günaa, herbir günaa. Uşaklar da, uşaklar taa fikir onu diil kaavi uşakların. Da o taa hızlı alêr te internettan hem başka iştän prosto işleri. Lääzım vakıtlan uşakları koymaa işä, üürensin muzıka, sport, klisä tarafı, işlesinnär, yardım etsinnär, görsünnär, nicä büüklär lafederlär, nicä büüklär dinnenerlär. Korkêrım, ani benim dä uşaklar açan giderlär şkolaya, gelerlär şkoladan, oradan getirerlär. Diil sade naukasını getirerlär, başka iş, ani evdä görmeerlär, prosto işlär. Da biz onnarı da üürederiz, ani ölä iş diil yapmaa. Bän sanêrım, ani benim uşaklar, ani sokakta oynêêr bir uşak, o hep bizim uşaklar. Biz lääzım diil sade bizim uşaklar bakmaa hem korumaa, ama hepsi uşakları. Onnar hepsi bizim. Bizim kasaba nicä bir büük aylä. Pek önemli, ani vakıdında uşaa terbiye etmää, terbiye etmää dooru. Kaç kişi var nasıl birdän kullansın sport meydanını, deyecez, kaç kişi var nasıl birdän zanaatlansın orada? Bän sanêrım, ani bizim te stadionda, третья школанın, var nicä 100 kişi birdän oynasınnar. Kaplayacek stadion 100 kişi. Da, te kaplayacek. Yarısı baksınnar, yarısı oynasınnar, sora diişä, diişä, var nicä. Bravo. Oynamaa. Ani diil sadece klisenin dolayında, sport meydanının dolayından insannar var nasıl gelsinnär, ama gelsinnär bütünnä kasabadan da, deyecez, kär dolaydan da, deyecez, Gagauziyadan da, ölä mi? Biz ölä dä düşüneriz, ani diil sade bir kerä yılda toplamaa hepsi uşakları dolayında, ama yapmaa, te bizdä dört klisä var bizim kasabada. Toplamaa herbir klisedän komanda. Sora çaarmaa başka küüdän, klisedän komandaları. Var nicä şkoladan çaarmaa. Te bizdä neçä, beş, altı, edi şkola var bizdä kasabada. Hepsini toplamaa da yapmaa bir komanda. Ondan sora bir kerä voleybol, bir kerä basketbol, kim nicä isteer. Plannarınız büük var, sade Allahın yardımınnan aslıya çıksınnar. Boba Sergey, söleseniz, nicä düşünersiniz? Belli edecek mi bu sportun ilerlemesi uşakların hem dä gençlerin aralarında, onnarın saalıklarında? Olacek. Bän bakêrım, ani benim dä uşaklar, kendi uşaklar. Açan biz geçeriz kliseyä, gideriz kliseyä, onnar tanıyêr uje biri-birini. Ani bir ay oynêêrlar bir stadionda futbol, kaçınêr, uje tanıyêrlar biri-birini. Bän sorêrım, neredän sän bilersin te o uşaa? O kliseyä dä gelmedi. Deer, biz oynadık onunnan futbol. Te uşaklar herbir rayonda uje biri-birini biler biri-birini. Te stadionda, te o eri, neredä hepsi uşaklar toplanêrlar. Var mı te sölemää, büünkü günnär uşakların çoyu, angıları gezerlär bu sport meydanına, gelerlär kliseyä? Var nicä sölemää, te çoyu, kim söledi birkaç laf videoda, ani biz baktık. Onnar hepsi, çoyu geler bir kerä aftada, her pazar komka almaa, şkola, te biz nicä çekettik, biz yazdık klisenin grupada, Viberda, ani biz pakladık stadion, var nicä girmää oynamaa, da uşaklar geler maaleyä, maaleyädän geler stadiona. Zerä maaleyä yaşêêr klisä yanında, a o yaşêêr başka tarafta kasabanın. То есть herbir taraftan çalışmaa, herbir taraftan savaşmaa, hem dä diil sade popaz lääzım kendi yapsın, popaz lääzım toplasın insan, a insan da yapsın. Bän sanêrım, ani ölä taa hızlı gidecek iş. То есть popaz lääzım görsün, dua etsin, görsün, te dostları toplasın, da lafetmää, ne soy yapmaa, ne islää. И herbir kişiyä vermää bir küçük iş. 10 kişiyä verecän küçük iş, olacek 10 iş küçük. И o da büük iş olacek bir. 100 kişiyä söleyecän herbir iş yapmaa küçücük, olacek 10 büük iş. Da, ölä. Ya da açan herbir kişi koyacek kendini çalışmayı, te o stadionu. O olmayacek nicä musaafir, olacek onun stadionu. Bän burada çalıştım, bän burada pakladım, bän burada naşey yaptım. Bän isteerim, ani te bu iş olsun tölä pak, olsun tölä islää, kaavi. A söleseniz, kim o finansladı bu proekti? Bütündän ne kadar eder o? Söleyecäm, ani bizim paalı primar Anatoliy Afanaş, ani biz onunnan çok yıl işleeriz onunnan, o bizi işider, bizim kliseyi işider, bütün gorodu, kim onunnan yaklaşêr, savaşêr hepsi uydurmaa, yardım etmää. Bekim hepsi annamêêr, da hepsinä yok ucu uydurmaa. Ama açan bän ona yaklaştım, ne bän sorêrım onda, o söleer, naşey var nicä yapsın. Da o ilk onun lafı. Te söledi, ani var nicä te bunu vererim sizä. Var nicä traktor vererim, var nicä vererim insan, ani yardım etsin sizä paklamaa, osa da getirerim sana birkaç reys kum, ama sade bir şey bekleyin. Da biz tölä, diil ani biz isteeriz, biz sade sorêrız, kim naşey var nicä. Var başka sponsorlar, açan bizim klisedä işittilär, ani biz isteeriz açmaa bu stadionu. Klisedän slujbadan sora insan çıkarkän klisedä topladı birazcık para. Te ondan biz aldık birkaç top. Anatoliy Afanaş getirdi primariyadan top. Başka sportsmenlar getirdi top bizä. Var bir sponsor aldı bizä, te setka voleybольный, başka iş aldı 2000 rublä. Hem dä şindi sevindirdi bizi Anatoliy Afanaş, ani savaşacek yapmaa plan, proekt, ani ne kadar, yarım million, 1 million lääzım olacek, ani yapmaa mini polä. Te bu otlan ne lääzım olsun, nicä lääzım olsun, setka germää, şavka olsun, bekim birkaç kamera koyaceklar. То есть yarım stadion olacek eni stadion, yarısı da kalacek nicä şindi vardı. O islää. Açan bir olacek мероприятие, biz açtık onu, то есть setka, açtık onu, eni stadionu, gireriz, pak, ölä dä kapêrız. A kim isteer her avşam oynamaa, o isteer, ne zaman isteer, o gitsin, oynasın. Te bu hep o stadionda, ama yanaşık ya da açık er. Dooru annadıysam, ani ne büünkü günnär var bu sport meydanında, bu insan el-eldän topladı, ölä mi? Hem yardımcı oldu. Da, dooru. A ileri dooru şindän primar, Primariya isteer, biz, bän sanêrım ölä, ani bir ay geeri kimsey dä düşünmedi, ani olacek bu ölä gözäl bir, Bir er. Bir yortu bizä. Meydan. Büük yortu herbir uşaa. Ama şindi açan uşaklar toplanêrlar. Yaptık tölä bir мероприятие gözäl. Yanında toplandı 400 kişi. Bana geler, primariya yok nicä dursun yanında da bir şey sölämesin. O gördü, ani o lääzım bir iş. Herbir, nicä Anatoliy Afanaş söleer, herbir rayonda var stadion. Sekiz, dokuz stadion gorodta var, eni. A bizdä o yok. Sade bir rayon, ya da bizim klisä kaldı, ani yok stadion. Tölä pak olsun eni. Da sanêrım, ani islää olacek bizim dä tarafında. Ya da bizim rayon o genç, o 40, o 30 yıllık nicä açıldı, nicä insan yaptı ki orada ev. eni sokaklar. Sanêrım, orada var uşaklar da, vnukaları, çok uşak var. Pek önemli hem dä sevindirer o, ani sport meydanında var nasıl vakıdı geçirmää, deyecez, zanaatlanmaa türlü sport çeşitlerinnän parasız. Sade olsun haves hem dä inan Allaha, çünkü yanaşık bulunêr klisä. Dooru, da. Biz ilkin düşüneriz, ani, ya, nesoy iş yapmaa lääzım, çok para. Da ozaman da nicä fikir geldi bu düşünmäk, ölä dä o gider, kaçêr bizdän. A açan çekedersin yavaş-yavaş herbir taraftan çalışmaa, savaşmaa, sormaa, iş gösterer, nicä deerlär, bizim gagauzlar, iş gösterer. Nicä annaşıldı, bu sport meydanı yapıldı o erdä, neredä ileri üçüncü okul bulunardı. Siz mi kararladınız bu eri, osa nicä oldu bu, ani maasuz burada yaptınız bu okulun erinä sport meydanı? Nu, biz çoktan bileriz, küçüktän, ani orada vardı stadion, da var neredä oynamaa, sade lääzım onu getirmää. A, o ileri orada vardı stadion? Da, o şkola. Hep o erdä? O şkola stadionu. O diil, ani o nicä boş er kaldı. O kaldı şkoladan. Şkolayı kapadılar. Yaptılar da biznes-inkubator. Taa yukarıda vardı te o, taa birkaç ev, ani neredä geçärdi trud uşakları. Sora vardı taa turnik, başka iş. Neredä uşaklar primerde oynardılar. A taa yukarıda var sport stadionu. Te o geçti vakıt, ani çoyu unuttu, ani o var. Çoyu yoktu, hepsinä kim alınacek bunu yapmaa. Hepsinä var iş, hepsinä var kendi problemaları. Ölä Allahtan da, ani o erdä olsun sport meydanı da, angısı olacek baalı. Dolayında insan yaşêêr. Dolayında insan yaşêêr. Söleseniz, bu kaçıncı sport meydanı sizin yaşamak erinizdä Çadır-Lunga kasabasında, angısı baalı kliseylän? Nu, bän bilerim, ani bizim klisenin ţentrada, kasabada var Kazanskiy klise. Neredä o, hep o aulda var sport şkola, hem dä var eni polä, mini polä. Da orada var. Sanêrım, ani, bilerim, ani orada da popaz Sergiy, hem matuška Lüdmila, hem dä o, te kim orada, kim izmet eder orada, yardım eder, onnar da uşakları üürederlär. Sanêrım, ani başka da popazlar alaceklar sizdän örnek. Da savaşaceklar kliselerin yanında yapmaa birär sport meydanını, neredä var nasıl toplansınnar uşaklar, büük yaşta, orta insannar, angıları baalı olaceklar kliseylän da geläbileceklär kliseyä dua etmää. Bu pek çok eder. Lääzım sölemää, ani manastırda izmet eder otets Dmitriy Markov, o da pek çalışkan bu işin, sport için. O diil, ani klise yanında olsun stadion, ama onda var komanda, da onnar çok sport ederlär onnar. Gorod Kişinöva giderlär, toplanêrlar büük adamnarlan, popazlarlan. Bän sanêrım, o diil bir yıl. Yıllarlan ötää kolanêr sportu, futbolu. Ne kadar önemli herbir ana-bobaya, ki onnarın uşakları kaavi, saalıklı büüsünnär, vakıdı geçirsinnär diil telefonnarda, gadjetlarda, ama sport meydanında. Sizin laflarınız: bizim için pek önemli, ki uşaklar dooru ilerlesinnär. Ne bu sölemäk? Herbir fidan lääzım dooru ekmää. Herbir fidan lääzım vakıtlan islamaa, hem dä doorutmaa, ani büüsün gözäl, kaavi, hem dä getirsin fayda. Burada herbir uşak hep ölä. Uşaa lääzım doorutmaa ii yoluna. Biz lääzım bakalım Allaha da gitmää nicä te o yoluna, nicä Allah gösterer bizä, söleer bizä. A biz ardına lääzım almaa uşakları. Hep o tarafa, Allahın tarafına. O çok lääzım dayanmaa, ani uşak kaldırmaa, üüretmää, çok lääzım savaşmaa, çalışmaa, ani uşak büüsün gözäl, kaavi, saalıkta, üürensin, seslesin. Ama naşey bizä taa yapmaa, kolay yapmaa. Çalışmaa, Allahı seslemää, çalışmaa hem dä uşakları getirmää ii yoluna. Kısmetli o uşaklar, angıları büüyerlär, söleyecez, hristian, ortodoks aylelerindä, neredä ana-bobalar maalelär, annadêrlar Allah için. Çünkü bu uşaklar pek kısmetli olêrlar ileri dooru da, onnarın gelecää dä baalı olacek hepsi islää işlärlän. Taa az olacek zarar, taa zeedä olacek insannık. Taa zeedä ana-bobayı bildirecez, onnarı utandırmayacez. Hem dä gökün dä padişahlıını bu takım var nasıl kazanmaa. Dooru, te, açan siz söleersiniz bu gözäl lafları, getirerim aklına Ayoz boba Mihail Çekerin. Te o adam, te popaz, ani büüdü Çadır kasabında, büüdü diil neansä te, neredä yok ana-boba, o sokakta, ama bilä, ani o klisedä izmet etti. O klisedä üürenmiş okumaa, çalmaa, çanarı çekmää, hem dä ölä beendi o, te bu inan onu ölä kaavi adam yaptı, ani o yaşadı Kişinövda, ama hep düşündü gagauzlar için. Bän sanêrım, ani herbir kişi, kim hristian, kim inanêr Allaha, o düşüner kendi ev için, neredä o büüdü, kim onu büüttü, kim onu üüretti. Hem dä naşey, hep naşey bırakacek ii bu yaşamanda, bu toprakta. Dooru. Hepsimiz bileriz hem dä pek islää annêêrız, ani çok vakıt, çok kuvet gider yapıncana bir faydalı hem dä lääzımnı işi. Da pek önemni, ani yaptıktan sora da bu işleri, bu obyektleri korumaa, sürtsünnär deyni diil bir yıl, ama taa çok yıllar. Boba Sergiy, çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz Çadır-Lunga kasabasından, annattınız derindän bu käämil sport meydanı için. Saa olasınız, kalın saalıcaklan. Allah bizi üüreder, ani lääzım üürenmää, lääzım yapmaa iilik, lääzım dua etmää, oruç tutmaa, hem dä biri-birinä izmet etmää. Saa olasınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayanları, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Çadır-Lunga kasabasının İisus Hristozun duuması adına klisesinin izmetçisi hem dä sport meydanın proektin kurucusu boba Sergiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.